karya sané becik puniki, titiang miwah semeton titiang sané lianan jagi maktayang orti gadang. Gadang. Yeah. Gadang. Gadang, gadang, buah polile. Gadang. Yang penting kencang. Om Swastiastu. Para pamiarsa sareng sami, rahajeng semeng. Matemu malih sareng titiang, Luh Koncreng kasarengin semeton titiang. Tiang Man Kapla. Ring acara Orti Gadang. Majeng ring Ida Dané sareng sami, rahina mangkin titiang Wraspati 28 Agustus 2024, titiang jagi nyarengin Ida Dané sareng sami ring 6 menit acara liputan gadang ring orti-orti terviral, tertajam, lan terpercaya sané aturang titiang ring acara liputan gadang puniki. Orti sané kapertama inggih punika nemoning rahina Galungan lan Kuningan ring Désa Cekeng, harga céléng menék drastis. Warga sami makuawengan lan makesiab. Puniki liputannya. Rahajeng semeng, titiang Dék Klepon. Jagi nglaporang peternakan céléng ring Désa Cekeng. Mangkin nyuju rahina Galungan, harga céléng menék drastis. Sané mangkin sampun wénten sané madué céléng, peternakan céléng, Bapak Jamat. Niki napi mawinan harga céléng menék drastis? Harga céléng menék ulian bas liu anaké ngalih, diastun kalimang rahinan Galungan. Nggih. Napi sané médaang ring taun ka taun sampun lintang? Nané harga céléng karengné biasa menék menjelang hari raya Galungan lan Kuningan. Nggih, selanturnyané napi wénten upaya sané kalaksanayang olih peternakan mangda nénten maan beban sané ngalihin saking konsumén? Tiang lakar nambah stok kucit lan ngalih alternatif ke pakan ané lebih mudah. Suksma Pak Jawat, mangkin titiang mataken saking warga sané kena pengaruh ring kenaikan harga céléng puniki. Rahajeng semeng, Pak Wawan. Mangda tanggapi raga ring kenaikan harga céléng puniki. Cocok. Nggih. Napi kenaikan harga puniki pengaruh ring persiapan Galungan? Jelas, raga komén. Terus biasanya ini dadi ini ciri khas hari raya Galungan ini. Terus pantesan tuh, bener. Ini mana nanti ngomong nih? Nah, mun panak né mayah SPP. Aku pun dini keperluan sekolah. Nanti kok kangen lagi. Sore lah, aku. Mangda iraga makejang kadang iraga nénten wénten mangda polih pihak sané wénten wewenang mangda nglaksanayang masalah puniki. Pemerintahé né kéné tiang suka bener. Kuwi pemerintah tuh selalu becek sebenarnya. Tahu masyarakat ini miskin ya, nang bansos, masa DPR ini babes. Oke. Ring Kadék Klepon sampun ring TKP, sampun suksma sampun nyarengin. Imi, jeg wantah pisan kepegannyané. Aduh. Inggih, wantah asapunika liputan orti sané kapertama. Dek, iya. Jangan, sampo lain tapi sing cocoknya. Jadi tiang nggo Pantene ngiring beli sampo Pantene, rambut sehat, sing misi ketombe. Man Kaplok, inggih, orti sané kaping kalih, geger anak muani beling ring Désa Grubug. Anak muani beling ring Désa Grubug. Heboh keluargané ané liu histeris lan makesiab, ulian adi bisa kakéto kejadiané. Tur anak muani ento suba abana ka dokter terdekat. Inggih, puniki ring TKP sampun wénten Komang Cemplon. Rahajeng semeng. tiang ngomong cemplon sambil pulang. Orti Gadang melaporkan indik keluarga sané ngayang cap semeton sareng sami, pria sané ngandung nika, Pak. Mangkin titiang sareng Bapak Janin, patokané Bapak Bantal. Pak Janin, terus tiang mataken napi mawinan titiang ningeh Bapak mengandung. Iya, tiang mau ngandung niki, wau banget ya gedé basangé. Niki udah makan, kudu bilang ikan ngerti nih. Bengong udah pada. Nggih. Napi mawinan kalapan keluarga nama semeton Bapak niki mawinan ningeh mangdung. Tiang bingung masih niki, cak tadi bisa panak tiang bisa beling niki. Lebih anak man bawa tapi beling niki. Dan uning tiang. Apa sané Bapak rasain secara emosional tidak bisa kalau Bapak mengandung? Niki emosional, cak begitu ngidang dengan mama nas lemo gitu. Suka-suka ngidang-ngidang ini aku kalau ngaliang nas lemo, mama nas lemo. Suka banget. Iya, apa? Suksma Pak Janin miwah Pak Bantal, mangkanyane kita ngaturang mangda raris kalaksanayang pemeriksaan ring tim medis sané ngumurang puniki. Ngira ada pulang Dokter Joni, dados tiang mataken napi mawinan fenomena niki dari puniki. Oh, jadi tiang mau mengenai penelitian lebih lanjut nih, soalnya fenomena terus ini sangat langka terjadi. Nggih. Apakah fenomena ini dados kadadosang ring pria sané Kemungkinan kecil nih, niki fenomena ini sangat jarang terjadi, cuma terjadi di Desa Gerubuk niki. Oke. Tapi langkah-langkah sané kangge olih tim medis mangda ngwedang kesehatan pria ngandung puniki. Yang akan melakukan pemeriksaan lebih lanjut untuk menjamin keselamatan bapak dan janinnya. Nggih, suksma Dokter Joni, titiang aturang sampun ngawiti laporan puniki, titiang koma cetuan sabar malih. Inggih, wantah asapunika sané prasida aturang titiang sareng semeton titiang sané lianan. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.